Bushu Festival terno buskango tone karak shala haino hai shantir bajar bukhaxten ni lokhichara amchaini lukurongno malkhung baikhe nungjangnai tika hamba kha hasteni kok borok ruchap kurung parmitariang aboni logi nok burum burum berai kamini cherarongno saban kuti kothok te chocolate bakha bukhuk parmitariang bukhau khairung mungte muchungmani tongkhe sakbai thangchai tumungbai no dalbidal luko ham samung khlaimano abono no yashi suri funukui rekha hasteni ruchap kurung parmitariang Oba hairan samani jorawa nungjangnai tika hamni bialo belai jingjalo kalaijak shantir bajar bukhaxteni lokhichara amchani joto lukurok amchani lukurokni oba hai jingjal no kok khnawi haste hapang edisi hapang te neta rongno naisingni tongyawi sakbai thangrang puisa bai krak sallo lokhichara amchani lukurokno malkhung baikhe nungjangnai ti pakha hasteni kokbrok ruchap kurung parmitariang aboni logi nok burum burum berai kamini cherai rongno saban kuti kothok te chocolate bakha bukhuk parmitariang Sakbai thangni sakthar mungbai bialok kalaijak lukurokno obahai lukaham samungko bukhuk parmitariang ni bagai khafurjak mungbo laimung narakha kamini joto lukurok para hiao jinero batima para hiao batima para msinyo chongno bosi wa da bo toiria ya bamphra malpho ya ke ta bo jin medom parmita bung phayet taklang jora ke chong bo phagon chaitra ma sa ta bo chaitra bisu biskangwa chong manja tu Nghe tao đó chúng em món tụi mình bao ốp yung tụi mình bị đục phố cá này mà xí nghe bớt tre này ta đâu phố cá này mà xí mạnh nhá chúng mà này gì này hình lên hình yếu bao cái gì vậy tao bao cái này đó pramita hiện nay bông rizaya chúng mạnh nhá chúng khushi cái mà tao ha Yang te khaksa phajing bushu te ni jorawa amjani bialok laijak lukurongno chuba chuklaimani shepmanmani bagai sak no belai kepal kaham hunai saka ruchap kurung bukhuk parmitariang Ini crisis angkai ke besar jeng difficult anggai tong jeng tu nusiwa, especially ang koroksa tiprazek anggai ang bo parani no, anggai ang sakbai thang bo agi 500-600 meters so thangai tei khogai phaimani ke ang je gola tei balti tei besar hilik no haksal ni tei khogi phanya nang tei busuk sorry cost ong busuk phan nang ama ang saima no ike usakangwa ang kaisa jaga o thangka aro jaga bo borok kabang mani hamjak mung mani an bakhate bo khatungu abagi ang tini tik kaisa jaga o phaika tamni hike borok ni je hamjak mung man khainke belai khe khatungo amo rang bai bo paimaya kun bai bo jeng amono soimaya hike नरबो खलाइनाय दे अच्छा लगेगा नों इको बरंनि बखावो बरंनि मकलो बन हामजाग मजे खातुं नुगै आनि बखावते ब बरंनि बागै खलाइनानि मुसु मं फायो के तिनि ते कायजा जागा फायका बस कांगो आंते बुचुक खांगे आंते ब खलाइनाय हामबाय बलाय Luku ham samung khlainani bagai neta montri engnani nangya abono no pru khlai funuka hasteni recap kurung bukhuk parmitariang Biru Riput Jini Khorang